Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Халӑх тӑрӑшнипе, патшалӑх пулӑшнипе Канашсем культура керменӗ хӑпартаҫҫӗ, ҫул сараҫҫӗ, ача пахчи уҫаҫҫӗ. Кунта чӑн-чӑн патриотсене хатӗрлеҫҫӗ. Шупашкарти Ляпидевский ячӗллӗ аэроклуб ҫывӑхӗнче лагерь ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӗренме нихӑҫан та кая мар. 80 ҫулти кинемейсем компьютер вӑрттӑнлӑхӗсене ӑша хываҫҫӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗ пӗр вырӑнта тӑмасть. Кунсерен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ технологипе усӑ курни пурнӑҫпа пӗр тан утма пулӑшать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ паян Канаш тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Пионер хуҫалӑхри уй-хир ӗҫӗсемпе паллашрӗ, районӑн ҫур ҫулхи ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетме канашлӑва хутшӑнчӗ. Сап-сарӑ тинӗсре хир карапӗсем пӗрин хыҫҫӑн тепри мӑнаҫлӑн шӑваҫҫӗ. Пионер хуҫалӑхӑн анлӑ уй-хирӗсенче техника кӗрлени кӑна илтӗнет. Комбайнсем ҫаврӑм хыҫҫӑн ҫаврӑм туса бункерсене тултараҫҫӗ. Тӗшӗленӗ тырпула машинсем ҫине пушатаҫҫӗ. Хальлӗхе хуҫалӑхра 250 гектар ҫинчен тырпул тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫапса тӗшӗленӗ. Кашни гектартан вӑтамран 45 центнер тырӑ пухса илме палӑртаҫҫӗ. Тухӑҫа пуҫтарса кӗртнӗ хыҫҫӑн ӑна упрама та пӗлмелле. Ҫӗнӗ техника ҫак ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать. Пӗтӗм илсе кӗнӗ тырран эпир илсе кӗретпӗр суш типӗтекен комплекса. Кӑҫал туса лартрӑмӑр. Вӑл пӗр сехетре 20 тонна кӑларать. Пирӗншӗн вӑл питӗ пахалӑх, паха япала, мӗншӗн тесен пӗлтӗр ҫанталӑк типерех чухне пире питӗ йывӑр лекрӗ. Вот, а тыррине хума пирӗн ангарсем тырӑ усрамалли хранилищесем нумай. Шутларӑмӑр та вот тухрӗ пирӗн 13 пин квадратный метр. Пире унта шутласа пӑхсан лайӑх лайӑх чипер курсан 20-30 пин тонна та кӗрет. Ну, кӑҫал эпир шанатпӑр, мӗнле калас, 6-7 пин тонна пуҫтарма. Уй-хиртен пуҫтарса кӗртнӗ тырра тӳрех сӑвӑрттарса пӳлмесене вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫурӑнӗ пыр савӑнмалла. Ялта илсе каймалла мар. Иксӗр анчах кунта да или смена ӗҫлеҫҫӗ? Вӗсем икӗ смена ӗҫлеҫҫӗ. Икӗ смена ӗҫлеҫҫӗ. Каҫхине свет. Давай. Вӑй полтӑр. Ага, спасибо. Кӑмӑл полтӑр. Лайӑх сея туса пӗтермешкӗн. Тырри лайӑх тухать, уйра та пултӑмӑр, халь хитре пуртӑмӑр. Но ҫанталӑк лайӑх парать тоже. Техника ӗҫ-хӗлне вара ятарлӑ компьютер программи сӑнаса тӑрать. Калӑпӑр, комбайнсем ҫинчи датчиксем пулӑшнипе бункера мӗн чухлӗ тыр-пул тулнине пӗлме пулать. Ку ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстерет. Хуҫалӑхра вара малашне вӑрлӑх туса сутлӑха кӑларассипе ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Канаш район кӑтартӑвӗсене вара анлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ял тӑрӑхне аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн 15 объектра тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫланӑ. Муниципалитетра пӗчӗк тата вӑтам бизнес тивӗҫлӗ шайра аталанать. Анчах та Канаш районӗнче налук пухасси уксахлать. Ял хуҫалӑх организацийӗсенче тата хресчен-фермер хуҫалӑхӗсенче чӗрӗ виҫепе аш-какай туса илесси чакнӑ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ те сахалланнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку енӗпе тӑрӑшарах ӗҫлемеллине каларӗ. Ларура пенсие тухас тапхӑра улшӑнусем кӗртессине те сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов ҫӗнӗ йӗрке пенсионерсен ирӗкӗсене хӳтӗлеме тата пулас пенсионерсене хальхинчен пысӑкрах укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерме май парасса каларӗ. Халӗ Раҫҫей Правительстви сӗннӗ саккун проектне регионсенче сӳтсе яваҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Ялсене пӗтме парас мар тесен вӗсенче пурӑнма тивӗҫлӗ майсем туса памалла. Вара тӑван тавралӑх та илемленет, вӑйпитти ҫыннисем те ӑҫта ҫуралнӑ, унта кирлӗ пулса тӑраҫҫӗ. Канашсем ҫак тӗллевпе еплерех пурнӑҫланине Мальвина Петрова корреспондент тӗпчесе килчӗ. Канаш хулипе ҫумӑн вырнаҫнӑ Шӑхасанта 3 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Кунта культура вучахне чӗртсе яма ҫӗршыв хыснинчен 55 миллион тенкӗ уйӑрса пама килӗшнӗ. Сӗлӗ ҫимен тимӗр ҫӑварлӑ урхамахсем кунта кӑҫал ҫӗр ӑшӑнса ҫитнӗ-ҫитмен килсе кӗнӗ. Хальччен Канаш таврашӗнче ача пахчисемпе шкулсем, нумай хваттерлӗ ҫуртсем купалассипе айланнӑ пӗрлешӳ таса шыв тата каяшсене уҫлакан пӑрӑхсене ҫӗр айне хурса хӑварнӑ, ҫурт никӗсне хывнӑ. 300 ҫынна вырнаҫтарма пултаракан культура керменӗ ҫумӗнче халӗ пушартан сыхлакан икӗ пысӑк шыв пички вырнаҫтармалла. Пӗри кӑна 2 миллион тенке яхӑн тӑрать. Кӑҫаллӑха пире организацине 12 миллион укҫа куҫар уйӑрса панӑ клуб строить тума. Укҫине ытларах куҫарса парсассӑн эпир тата ӗҫлеме хатӗр. Клубне купаласа лартма. Ҫанталӑкӗ лайӑх тӑрать, уна валли пирӗн ҫыннисем пур, техника ҫителӗклӗ. Чулкӑмака ялӗн Гагарин урамӗнчи ҫуртсен картишӗнче вара пысӑк техникӑна пӗчӗккисем улӑштарнӑ. Ик эрне каялла тип-тикӗс сарса хӑварнӑ ҫул-йӗр вӗттисемшӗн те, аслисемшӗн те ырлӑх. Халь вӗсем ҫул ҫине тухассишӗн тӑрӑшмаҫҫӗ. Самое основное ҫул ҫине тухмасть. Атту малтан велосипедпа чупса тухса каяҫҫӗ, вӗсен хыҫҫӑн чупмаллаччӗ. Халь вӗсем кунта чупаҫҫӗ, каймаҫҫӗ. Унта чупма тӑрӑшмаҫҫӗ те. Халь кунта малтан пирӗн ку вырӑнта мӗн ларнӑ? Йывӑҫсем ларнӑ, палмиҫҫи, пилешӗ ӗнтӗ, палан те ларнӑ. Халь вӗсене эпир касрӑмӑр, халь вӗсем пире кирлех мар, эпир халь чечексем лартатпӑр, хитрелететпӗр, майласшӑн. Ҫавӑн пек плаха тирпейлесшӗн, чтобы хамӑра илемлӗ пултӑр тесшӗн пурӑнма, тухса ларма. Ларма вӑхӑт ҫуккисен вара ӗҫе васкамалла, ачасене пӑхакан пулсан. Хальччен Сухайкассисен шкулчченхи ача-пӑчана вырнаҫтарассипе хӗнтерех пулнӑ. Виҫӗ ҫултан пуҫласа ултӑ ҫулччен йышӑнакан ача пахчи хӑй хӳттине пилӗк шӑпӑрлантан ытла илеймен. Паллах ӗнтӗ, кун пек группа пулни вӑл йывӑртарах воспитательсене те, ашшӗ-амӑшне те, вӑл ачасене малалла аталанма та ытлашши лайӑхах мар. Между виҫҫӗрипе улттӑри вӑл питӗ пысӑк уйрӑмлӑх, ҫавӑн пек ведь. Ҫавӑнпа та юлашки 3-4 ҫул хушшинче пирӗн ялта ачасен шучӗ самаях ӳсрӗ. Юлашки ҫулсенче вунпилӗкшер, вунултшар ача ҫуралчӗ кашни ҫулталӑкрах. Ҫавӑнпа та ачасем кунта ҫӳреччӗр тесе эпир халӑх ыйтнипе, халӑх инициативипе темелле тепӗр группа уҫма шутларӑмӑр. Пуҫламӑш классен кабинечӗсене пӗрлештерсе аслӑлатнӑ пӳлӗмре тепӗр 20 ача йышӑнма пулать. Ҫывӑрмалли вырӑнсем йывӑррӑн хускалса уҫӑлаҫҫӗ пулин те ачисене хӑвӑртрах ертсе килес ӗмӗтлӗ ашшӗ-амӑшӗ кунпа та ҫырлахма хатӗр. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне тӗпренчӗкӗсене шанса пама тивӗҫлӗ вӗрентекенне тупчӑр кӑна теҫҫӗ пархатарлӑ ӗҫе тӳпе хывнӑ ял ҫыннисем. Ку садике пирӗн уҫма май килчӗ Сукайкасси ял халӑхӗ хӑй тӑрӑшнипе. Мӗншӗн тесен ку пирӗн май килчӗ, калатпӑр ӗнтӗ, программа инициативного бюджетирования. Пире район бюджечӗ, государство бюджечӗ укҫа панӑ миллиона яхӑн, а ыттине тепӗр 100 000 тенкӗ ытла пирӗн хамӑр халӑх пуҫтарнӑ. Кашни килтен та 200, 300 тенк, 500, 1000 тенкӗ паракансем те пулнӑ. Вот паянхи кун тӗлне 100 000 тенкӗ ытла эпир пуҫтарнӑ. Пӗчӗк тумла та чул шӑтарать, туратсӑр шыв вара ҫулне тупать. Ӳркенмелле мар кӑна. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров. Шупашкарти «Аспект» вӗренӳ центрӗнчен ҫулран-ҫул 2500 ҫын пӗлӳ илет. Вӗсенчен пилӗкҫӗрӗшӗ аслӑ ӳсӗмрисем. Халь унта мӗнле професси алла илме май пуррине манӑн ӗҫтешсем тӗпчерӗҫ. Пӗлӳ кутамкка мар, хулпуҫҫинчен уртӑнмасть тесе ваттисем ахаль каламан. Пурнӑҫ улшӑннӑ май ӗҫ пасарӗнче тахҫан малти вырӑнсенче пынӑ профессисен шайӗ анса пырать. Чи кирлисен шутне ҫӗннисем кӗрсе пыраҫҫӗ. Халӗ вӗренес текенсен шутӗнче аслӑрах ҫынсем сахал мар. Аспект вӗренӳ центрӗ палӑртнӑ тӑрӑх, компьютерпа ӗҫлеме вӗренме 80 ҫулти ватӑсем те пыраҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсене кайран интернет уҫлӑхӗпе усӑ курма пулӑшать. Пирӗн вӗрентӳ центрӗнче аслӑрах ӳсӗмри ҫынсене професси пӗлӗвне, ӑсталӑхне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Паллах, вӗсене вӗрентнӗ чух ятарлӑ мелсемпе майсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи кун пирӗн патра ҫак аслӑрах пӗлӳ, аслӑрах ӳсӗмри ҫынсен флористика, дизайн, архив ӗҫӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Тата компьютерпа анлӑрах усӑ курма вӗренеҫҫӗ. Халӗ пирӗн вӗренӳ центрӗнче менеджер по персоналу программӑпа вӗренекен группӑра виҫӗ ҫын 50 ҫултан иртнисем тӑрӑшса вӗренеҫҫӗ. Вӗсем пурнӑҫпа тан утса пыраҫҫӗ, хӑйсене шанӑҫлӑрах туяҫҫӗ. Компьютерпа ӗҫлесси пурин те тӳрех пулмасть. Пӗрех ватӑсем пуҫа усмаҫҫӗ, вӗренес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Паллах, ытти профессие те алла илме пултараҫҫӗ. Акӑ, нумай ҫул инженер пулса ӗҫленӗ Альбина Рудакова вара ҫӳҫ касмалли вӑрттӑнлӑхсене пӗлесшӗн. Я оказалась без работы. Ӗҫе ҫухатнӑ хыҫҫӑн эпӗ хулари халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центра кайрӑм. Унта мана темиҫе профессирен пӗрне суйласа илме ирӗк пачӗҫ. Эпӗ парикмахер пулас терӗм. Ача чухнех килтисен ҫӳҫне касса пӑхаттӑм, анчах лайӑхах пулмастчӗ. Халӗ ҫак ӑсталӑха вӗренме май пулни маншӑн пысӑк телей. Пуҫлӑхсем каланӑ тӑрӑх, ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсене пыракансенчен 80 проценчӗ ҫӗнӗ ӗҫре вӑй хума тытӑнать. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов. Хурлӑхлӑ хыпар паян ирхи ултӑ сехет те вунӑ минутра Ҫӗрпӳ районӗ витӗр выртакан ҫул ҫинче инкек пулнӑ. Ҫӑмӑл машина пысӑк тиевпе ҫапӑннӑ. Руль тытса пынӑ хӗрарӑм пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Шупашкартан 41 ҫухрӑмри Ҫӗрпел А151 ҫул ҫинче вырнаҫнӑ. Унта пулса тухнӑ пӑтӑрмах Volkswagen машинине тытса пыракан 32-ри хӗрарӑм пурнӑҫне тӳрех татнӑ. Юнашар ларса пынӑ мӑшӑрне, 10 тата 4 ҫулхи хӗрачасене васкавлӑн сыватмӑша ӑсатнӑ. Ҫул ҫинчи йӗрке хуралҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, хӗрарӑм хирӗҫ килекен машинсем валли уйӑрнӑ ҫул ҫине тухса пысӑк тиевлипе пырса ҫапӑннӑ. «Газель» хуҫин сывлӑхне те халӗ тухтӑрсем тимлеҫҫӗ. Ҫичӗ ҫулран пӗрне суйлама май пур сӑмах тӗп хулари маршруткӑсем ҫӳрекен ҫулсем ҫине ятарлӑ паллӑ вырнаҫтарасси пирки пырать. Шупашкар хула администрацийӗ маршруткӑсем ҫӳрекен ҫул-йӗр ҫине ятарлӑ паллӑ вырнаҫтарма палӑртнӑ. Ку тӗлӗшӗпе халӗ ыйтӑм ирттереҫҫӗ. Ҫынсен ҫичӗ ҫулран пӗрне суйлама май пур. Вӑл шутра Мир проспекчӗ, Мускав проспекчӗ, Иван Яковлев проспекчӗ, Тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспекчӗ, Трактор тӑвакансен проспекчӗ тата Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ. Сасӑлав ҫурлан ҫиччӗмӗшӗччен пырать. Атӑлҫи халӑхӗсен литературине, культурине, йӑла-йӗркипе тата чӗлхине тӗпчес тӗллевпе 17 ҫул каялла Атӑл тӗнче юханшыв ятпа ятарлӑ фестиваль йӗркеленӗ. Унта пултарулӑх ушкӑнӗсемсӗр пуҫне тӗпчевҫӗсем, влаҫ ҫыннисем тата тӗрлӗ наци пӗрлӗхӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Паян вӗсене Чӑваш Ен хапӑл туса йышӑнчӗ. Самар, Пӑлхар, Хусан, Шупашкар, Чикме, Чулхула, Макарьево, Хусан. Атӑл тӗнче юханшыв ятпа иртекен фестивале хутшӑнакансем хальхинче ҫак хуласенче пулса курӗҫ. Ҫак тӑрӑхсенче пурӑнакан халӑхсен культурине, йӑли-йӗркине тата чӗлхине тӗпчӗҫ вӗсем. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ куравпа паллашӗҫ. Ҫавра сӗтелсене хутшӑнса тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явӗҫ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем вара концерт лартса савӑнтарӗҫ. Мордва Республикин культура министерстви паян Чӑваш Енӗн культура министерствипе малашне тата та лайӑхрах килӗштерсе ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Ҫапла майпа Шупашкар паян мӑнаҫлӑ Атӑл тӑрӑх теплоходпа килнӗ 17 тӑрӑхра пурӑнакан 70 ытла ҫынна йышӑнчӗ. Чӑваш Енпе хӑнасем кӑнтӑрла иртни 14 сехетре сывпуллашрӗҫ. Тепӗр чарӑну Чикме хулинче пулӗ. Каялла вара Самар хулине ҫурла уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче таврӑнӗҫ Атӑл тӑрӑх ҫӳрекенсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев. Ҫурла уйӑхӗнче Шупашкар 549 ҫул тултарнине анлӑ паллӑ тӑвӑпӑр. Ҫавна май чылай ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри – пултарулӑх лапамӗ. Вӑл пӗлтӗрхинчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать, кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Хула кунӗнче кӑҫал та пултарулӑх бульварӗ Шупашкарта пурӑнакансемпе ун хӑнисене савӑнтарӗ. Проектпа килӗшӳллӗн уявра Шупашкар пысӑк сценӑна ҫаврӑнӗ. Илемлетнӗ урамсене клоунсем, ташӑҫӑсем, юрӑҫӑсем, поэтсем, дизайнерсем тата ытти пултарулӑх ҫыннисем тухӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗ кӑҫал пултарулӑх ушкӑнӗсенчен кашнинех асӑннӑ лапама хутшӑнма пултарасса пӗлтерет. Кӑмӑл тӑвакансем хӑйсен шухӑшне ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен Карл Маркс урамӗнчи 36-мӗш ҫуртри 408-мӗш пӳлӗмре пӗлтерме пултараҫҫӗ. Шупашкарти Лепидевский ячӗллӗ аэроклуб ҫывӑхӗнче паян кӗске вӑхӑтра чатӑрсем кӑмпа пекех шӑтса ларчӗҫ. Кунта патриот лагерӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Мӗнпе палӑрать-ха вӑл ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма маннӑ ӗҫтешсем ҫула тухрӗҫ. Сенкер экран ҫине пӑхмасӑр, телефон ҫинче вӑйӑ вылямасӑр 10 кун «Патриот» лагерьте ирттереҫҫӗ ачасем. Пӗтӗмпе тапӑрта тӑватӑ взвод. Казармӑра пурӑнма пуҫлакан 12-17 ҫулти 150 ытла ача паянтан салтак пурнӑҫне тутанса курать. Первые два дня у них. Малтанхи икӗ кунне ачасем паллашса ирттереҫҫӗ пӗр-пӗринпе, лагерьпе. Кайран вара хатӗрленӳ тапхӑрӗ пуҫланать. Нумайӑшӗ йывӑрлӑхсене парӑнмаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ашшӗ-амӑшӗсене шӑнкӑравласа киле илме ыйтакансем те пулаҫҫӗ. Анчах вӗсем сайра. Йывӑрлӑхсем вара чӑн та пур. Стройпа утма вӗренмелле, пӑшала салатса пухмалла, хӑвна хӑв хӳтӗлеме вӗренмелле. Пӗр сӑмахпа, ҫар пурнӑҫӗпе пурӑнмалла. Хӑтлӑ хваттере чатӑрпа улӑштармалла, килте сулхӑнта выртас вырӑнне шӑрӑхра чупмалла та сикмелле. Апла пулин те ачасем кунта лекнӗшӗн ӳкӗнмеҫҫӗ. Степан Сапожников хӑй умне тӗллев лартнӑ. Халӗ вӑл турник ҫинче сакӑр хутчен кӗлеткене ҫӗклеме пултарать. Арҫын ача тапӑр вӗҫленнӗ ҫӗре ҫак хисепе вунпиллӗке ҫитерме палӑртать. Вӑхӑтлӑх пурӑнмалли вырӑна иккӗмӗш ҫул хӗрачасем те килеҫҫӗ. Вӗсен йышӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Песню запевай! Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Кристина Зубкова кунта ахальтен мар хӑйне тӗрӗслесе пӑхасшӑн. Унӑн ашшӗ ҫар ҫынни. Шкулта пӑшал пӗрре мар алла тытса курнӑ. Ҫавӑнпа та тӗл пересси уншӑн чӑрмавлӑ мар. Кунти пӑшал йывӑртарах, хулпуҫҫине ывӑнтарать иккен. Лагерьти юлашки кунсенче пике юлташ хӗрӗпе парашютпа сиксе курма ӗмӗтленет. Кану тапхӑрӗ вӗҫленнӗ ҫӗре ачасен хӑйсене хӳтӗлеме вӗренсе ҫитмелле. Парашютпа сикессине те хӗрачасемпе арҫын ачасем пӗрремӗш кунтанах чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Ҫак кунсенче Тюмень тӑрӑхӗнче Ҫӗпӗр ахах пӗрчи йӗлтӗрпе биатлон центрӗнче ӑмӑрту иртрӗ. Унта Чӑваш Ен спортсменӗсем те хутшӑнчӗҫ. Триатлон енӗпе Раҫҫей первенствинче ҫӗнтерес тесе 13 ҫултан пуҫласа 17 ҫултисем ӑмӑртнӑ. Тюмень тӑрӑхӗнче 20 регионтан 200 ытла ҫамрӑк старта тӑнӑ. 300 метр ишмелле, 8 ҫухрӑм велосипедпа ярӑнмалла, 2 ҫухрӑм ҫуран чупмалла. Ҫаксене пурнӑҫласан ҫеҫ ҫитӗнӳ пулӗ. Ӑмӑртӑва пирӗн ҫичӗ ентеш хутшӑннӑ. Лапсарти Тихонов ячӗллӗ шкултан улттӑн тата Кӳкеҫри пӗр ача Чӑваш Ен чысне хӳтӗленӗ. Вӗсенчен Роман Минеев палӑрнӑ. Вӑл Мускав облаҫӗнчи спортсменран кӑшт каярах юлса виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Аса илтеретпӗр, республика командине ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шурӑ чул спорт центрӗнче иртнӗ триатлон енӗпе республика чемпионатӗнче призлӑ вырӑнсене йышӑннисене кӗртнӗ. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.